Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Tele Aruba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, bon siman, ami awe ta djaluna 13 di juli, ami ta Ivo Yanes. Un felis anochi, ami ta Angie Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, Dia Nacional pa Cuida Aruba ta bira realidad cu yamada nacional pa comunidad uni y yuda tene Aruba limpi. Ademas lo conoce un zona di desperdicio pariba di brug. Ademas, Ontwerpbegroting 2027 ta drenta siguiente fase legal mientras gobierno ta expresa confiansa den crecemento economico di Aruba. Tambe 15 graduado di Universidad di Aruba ta celebra un logro academico importante y ta cuminsa mesora un etapa nobo como profesional. Ademas, artista Velvet Zoe Ramos ta presenta Interlazado Paralel, cu lo hiba e publico den un biahe artistico di creatividad, memoria y expresion cultural. Y den internacional un historia cu ta toca alma. Ruman ta lucha contra tempo y devastacion pa salba bida di su ruman cu ta dera bou di resto di un edificio na Venezuela. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Durante un conferencia di prensa den ora di mainta, Prome Minister Mike Eman a anuncia oficialmente cu dia 25 di juli como Dia Nacional pa Cuida Aruba, un iniciativa nacional pa uni tur riba Aruba, sali hunto pafo y tuma responsabilidad y yuda tene Aruba limpi. Na e ocasion aki, Minister Wendrick Cecilia a join e conferencia di prensa pa asina hunto cu Serlimar firma un acuerdo di intencion pa por yega na adkiri un di dos zona di desperdicio na isla. Dia 25 di juli, riba djasabra, nos ta bay tin un dia nacional di limpiesa, caminda cu henter Aruba ta bay wordo puntra pa cada un, for di su hogar, for di su bario, for di su empresa, for di su team, for di su sitio social cu tin tur rond di Aruba, cu cada un tuma e momento pa nos sali hunto pafo, hunto tuma e responsabilidad di haci nos isla limpi. E ta un momento nacional, nos a traha durante mas cu un aña visitando bario tur siman, haciendo un esfuerso grandi pa haci barionan limpi. Nos tin bakinan den bario un biaha pa luna, awor nos tin baki di bario permanente na Barcadera. Djis Minister Cecilia ta bay anuncia tambe hunto cu Serlimar cu e siguiente sitio di baki di bario permanente tambe ta bay tuma lugar dentro di corto hunto cu Serlimar y na e momento aki tambe nos a logra cu nos ta bay tin un cooperacion cu Ecotech pa e djasabra ey cu manera cu ta indica cu un cooperacion di nan tambe cu sea cu e costonan lo ta hopi abou of lo no tin costo mes como nan contribucion tambe na e accion nacional di limpiesa ariba djasabra. Pasobra logicamente tur e sushi cu ta acumula finalmente ta bay yega eynan y esey ta algo cu nos a pidi nan aporte tambe pa asina ta Aruba completo ta comparti e momento aki. Awe nos lo bay firma un intencion, un declaracion di intencion cu Serlimar tambe pa cu e di dos zona di desperdicio. Pasobra manera nos Prome Minister a indica, e vision ta pa tin den cada bario un zona di desperdicio unda cu nos comunidad por yega, acudi y deshaci di nan desperdicio. Ta mas cu logico cu e proximo Locatie di e zona di desperdicio lo ta parti pariba di nos pais. Ya caba conhuntamente cu Prome Minister, cu e Minister encarga cu DOW, nos lo bay tambe explora e posibilidad unda tin un espacio parti pariba di nos isla, unda cu nos por tambe organisa un zona di desperdicio parti pariba, unda cu nos comunidad por ricibi un facilidad hopi mas cerca pa nan por deshaci di nan desperdicio. Y nos lo cuminsa explora y cuminsa habri e discusionnan aki entre Autoridad di Turismo, Ministerio di Turismo, di diferente ministernan encarga pa nos por bay realisa e di dos zona di desperdicio manera nos a promete nos comunidad. E dam di Moko ta keda semper un spot kaminda hopi hende ta dump sushi den manera ilegal. Pa solushoná esaki, direktor di Bureau City Inspector Roy Laclay ta indiká ku tin un posibel solushon pa e área di e dam por keda semper limpi i asina evitá ku ta tira sushi ilegalmente na e sitio. E mihó manera ta, mi ta kere si tin movishon di hende rònt, ke men traha manera un walkway rònt pa hendenan bin kana rònt pa por hasi nan deporte, nan movishon, nan kaminata tur mainta. Tanten ku tin movishon di hende e ta evitá e koni. Pasobra lugá ku nan ta tira sushi ta kaminda nan mas isolá ku tin na Aruba. Ke men nan ta bira bai kualke hanchi ku tin ku nan ta wak no tin movishon di hopi outo nada, e ta bira un dump. I kada biaha e ta pió pasobra promé bo ta ta e dumpnan konosí pa tur hende den mundu un tiki leu ke koni, pero awor ki ta promé tur kaminda tin, tur kaminda tin. Mèlte, saka un patrèt, tur hende tin selular, saka un patrèt, grab'é. I mand'é pa boso nan. Mand'é pa nos, riba fiksi, nos tin fiksi, bo ta mand'é ku patrèt ku tur kos, bo ta keda anónimo i nos por a lo ménos bai atendé ku e persona ei. Aruba ta di nos tur. Nos ta biba di turismo, nos mester mester por yuda pasobra esei ta nos pan di kada dia di nos mes, turismo. Amen di ta tur hende ku moralmente, bo moral mester por bisa bo ku bo por miho. Gobierno di Aruba a entrega oficialmente e ontwerpbegroting 2027 na CAFT pa conseho conforme e proceso legal y despues di ricibi e conseho di CAFT, Gobierno lo entrega e presupuesto na Raad van Advies. Ademas, Minister Wever ta indica cu e presupuesto ta basa ariba un perspectiva economico positivo pa pais Aruba. Minister Geoffrey Wever ta elabora mas. Recientemente nos a entrega e conceptbegroting, dus e presupuesto 2027 di otro aña dus na CFT. Esey ta parti di e proceso legislativo caminda cu ora cu nos keda cla cu nos ehercicio mester entrega e conceptbegroting, pues e presupuesto na na CAFT pa nan haci un revision, controla si e ta cumpli cu e normanan manera stipula den e ley di supervision financiero. Despues di esaki nos lo haye bek y nos nos tin e oportunidad pa haci ahustenan pa despues e por entrega na na Raad van Advies pa haci su consehonan y pa asina nos por entrega esaki mas tarda prome di september di e aña aki manera cu ley ta stipula. Desde cu Kabinet Avp Futuro a bin na na den na ya den poder nos a entrega e presupuestonan na tempo y pa cu e aña 2027 tambe nos ta on on schedule. A haci un ehercicio completo cu tur e ministerionan y a percura pa tur e necesidadnan di maneho y di inversion ta inclui den e presupuesto 2027. Y awor aki e proceso a cuminsa cana. Dus ya, mi ta contento pa wak cu e proceso a a termina, of ya, e proceso di preparacion a termina y awor aki e parti legislativo a cuminsa cana. Pa loke ta trata aña 2027, dus otro aña, nos ta premira un crecemento economico nominal di 4.1%, di nos economia lo crece 4.1% compara cu e aña aki, cu ta un cifra positivo. E lo hiba nos economia, nos GDP, na mas o menos 8.4 biyon florin, cu ta un crecemento basta, basta considerabel. Y esaki ta nifica tambe ora cu nos a basa nos presupuesto, entradanan tambe y gastonan, inversion riba e cifra aki y nos a percura pa mantene 1% di surplus. Dus e presupuesto a wordo entrega cu 1% di surplus di pais Aruba, cu ta equivalente na 84 miyon florin. ku segun e leinan di supervishon finansiero aktual mester wòrdu aloká e ora pa pa paga debe. Esei ta lokual ku laf ta preskribí. Pero mi ta kontento pa mira ku ekonomia ta sigui perform na un forma positivo i ku nos a logra tambe inkorporá tur e deseonan di maneho di tur ministernan i di invershon den e presupuesto 2027, asina kumpliendo ku lokual ku e lei di supervishon finansiero ta stipulá. I awor aki nos lo warda kiko ta e e rekomendashonnan di parti di di CAFT pa nos por kontinuá ku e proseso di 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 presupuesto 2027 i lo nifiká ku ya e intenshon ta ku dia promé di sèptèmber nos lo entregá e ora e presupuesto di otro aña na Parlamento pa parlamentarionan haya oportunidat pa formulá nan preguntanan ku gobièrnu mester kontestá. I ora por stipulá un fecha pa e lei aki wòrdu tratá, e mester wòrdu tratá promé ku promé ku aña terminá pa asina manera ku aña nobo 2027 a habri tin un presupuesto aprobá ku tur e ministernan por kuminsá ku ehekushon di nan maneho. Ora nos bolbe dje sinku graduado ta selebrá un kapítulo nobo na Universidat di Aruba. Tambe Departamento di Enseñansa i partner ta konkluí eksitosamente tayer Ban pa Bai 2026, preparando studiantenan pa enfrentá ku konfiansa e retonan di enseñansa avansá na Aruba òf den eksterior. Nos ta bèk aki rato, keda ku nos. Bo ta kla pa subi e siguiente nivel? Mas lihé i mas duradero. Ban kuminsá e aventura! Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas! Masha pabien Onderlinge Hulp, 40 aña e seguro di entiero mas grandi y esun cu e mihó servicio. Cu por ehempel, cobertura gratis ora biaha y ora segura muchanan. Pa generacionnan caba esun di mas solido. Huh? Unda mi bola keda? Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Setar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ay cu Setar. Tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo un Aruba su futuro ta Setar innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Un grupo di 15 graduado di Facultad di Accounting, Finance and Marketing di Universidad di Aruba a celebra un logro importante den nan carera academico cu nan graduacion oficial. E exito aki ta resultado di hopi trabou duro, perseverancia y dedicacion durante nan estudio y ta marca un milestone significativo den nan desaroyo profesional. Cu e diploma den nan man, e graduadonan awor ta para dilanti di un futuro yen di oportunidadnan nobo y retonan interesante den e mundo laboral. Nos di Telenoticia tabata presente na e graduacion y a logra entrevista Thesis Coordinator di Financieel Economische Faculteit como tambe mihor graduado di Universidad di Aruba, Rakisha Gomez. E ta un proceso basta ya rigido. E ta consisti di studiantenan tin cu haya of purba di haya un onderwerp na unda nan tin cu haci un research extensivo ariba esaki. Tin di nan ta haciele hunto cu un business professional y tin hopi cu ta opta pa bay haci un research na un compania. Cua ta e challenge mas grandi pa nos studiantenan? Come up cu un onderwerp, algo cu mester un research riba dje y haya e compania. Nos a cuminsa cu un grupo mas grandi, pero esunnan cu a logra yega e meta awe ta e diescinco graduadonan. Mi por bisa bo mi a wak e muchanan aki yega cuatro aña pasa, anto awe mi ta wak studiantenan cu a cambia no solamente den nan manera di pensa, pero sino tambe riba un manera mas profesional, mas analítico. Bo ta ripara ora nan ta drenta nan ta hopi young, naïef, anto awor aki nan ta sali cu knowledge y skills y ta papia un otro tipo di lenguahe, no? Nan ta papiando un lenguahe den finance and control y un nivel mas profesional. Ya cu mi ta e class representative, mi a biba cada momento cu cada studiante, so dor cu mi mester a representa nan. Dus e ta, mi sa cada un nan nan storia y nan lucha pa ricibi e diploma awe nochi. E partinan mas dificil ta definitivamente proyectonan. Proyectonan no ta facil, hopi nan ta nivelnan claramente di hbo. Esei mi sa cu e nan ta caminda cu bo ta bini hunto como un klas y como un grupo pa yuda otro. Manera nan a menciona cu ta tin e momento di studia, carnaval y sigui, pero ta tin momentonan cu ta tin studiante, incluyendo ami, ta studia y y traha tambe. Dus nos ta mayoria di nos ta adulto, dus nos tin cu traha y tin di nan tin famia. Keme nos ta por a balansa trabou, bida personal y tambe scol. Dus mi ta hopi esey, mi ta hopi orguyoso di cada un di nan. E ta un bittersweet feeling pasobra ya nos ta drentando e next chapter di nos bida cu ta figuring out kico nos ta bay haci, pero it was really amazing e experience. Mi ta kere tur cos ta stem af di mi famia, di e ehempelnan cu mi a haya di mi rumannan. Y e ta hopi nice pa wak cu esey tambe ta worde reflected den mi work. Por un sorpresa awe nochi bo sali best geslaagde for Fure Klas binti binti seis. Bo sintimento na riba e momento? E tabata definitely un surprise, mi no a expect e, pero mi ta hopi contento cu e resultado. Ki bo ki bo planesnan ta pa futuro awo? Mi kier sigui cu mi masters. Awo ta djis gaining experience den e work field pa despues mi por sigui cu esey. I proudly present to you the Finance and Control Bachelor graduates, the class of 2026. You did it! Entrevista cu Sharine Cruz Dubero di Departamento di Enseñansa informa cu a haci e programa Ban pa Bai binti binti seis. Esaki en coneccion cu preparacion pa tur studiante cu tin un Aruba Lening sigui pa por bin na remarke pa por haya un prestamo y tambe a toca diferente topico mas. Ademas el a agrega cu dia diescinco di juli ta e ultimo dia pa por entrega e ultimo documentonan. Nos a caba di haci e programa hunto cu e programa di preparacion pa e studiantenan, hunto cu Realign Coaching Consultancy and Services y Stimuleringsfonds y si, si ta Strategic Educational Alliance, e Nederlandse Samenwerkende Hogescholen. Nan tres hunto cu nos a partner up pa organisa e programa yama Ban pa Bai binti binti seis cu tur e studiantenan cu tin un Aruba Lening mester sigui y pa nan por bini na remarke pa haya Aruba Lening. E ta obligatorio. Esnan cu no a hacielo lo haya un opdracht, un tarea pa haci alsnog. Prome cu nan haya nan lening definitivamente, a trata topiconan pa con pa studia den educacion superior, con pa traha bo portfolio, planifica, budgetering, a traha con pa bay om cu e cultura, e cultuurverschillennan, salud mental a worde trata. Dus diferente topico a bin na na ordo durante e tareanan. Ta ta bon bishita e nos tin bon comentario di esey y nos ta spera di por sigui cu esaki den futuro. Den e parti aki Aruba ta cana dilanti compara cu region. Dus nan ta tumando nos como un voorbeeld pa con pa sigui prepara e muchanan pa cu ta beyendo den exterior. E aña aki nos a haya 63 peticion pa studiantenan cu ke sigui nan estudio na Aruba. y un 360 cu kier sigui nan estudio den exterior cu fiansa di Aruba. Esey un total di 423 peticion. Na caminda semper tin cu tambe cay afo, mirando cu cuando bisa nan no a slaag of ja, dice di ultimo momento cu nan no ta bay mas, nan no acepta na scol, nan no haya kamber, etc. etc. Mesun motibo nan di tur aña, si. Nos tin un par di fecha importante na caminda, si, cu ta dia 5 di juli, cu ta diamars awor aki nan, si mi no ta era, si. Cu caminda cu ta e ultimo dia pa entrega e documento. Na momento cu nan entrega e peticion pa haya un Aruba lening, dus e aanvraag digital, ora cu e aproba, e sistema ta maak een seis link, anto e seis link ta documento nan necesario pa nan por haya e Aruba lening. Dus nos ta pendiente cu pa nan por manda e documento nan. Nos a ripara cu un par studiante no a manda nada ainda. Motibo ta cu por ta nan kier warda pa nan haya tur cos, pa nan manda den un biaha of nan no ta bay mas. Dus p'esey eigenlijk nos ta haci un yamada pa na momento cu bo no ta bay mas, pa bo tuma contacto cu nos y trek in bo aanvraag, pa nos por stop pa nos asegura cu bo no ta bayendo. Pero si bo ta bayendo, si, pa bo por zorg pa bo ta cla na tempo, pa bo haya bo pago tambe na tempo. Documento nan cu mester manda ta e vooropleidingsdiploma. Esey mester ta gewaarmerkt, por waarmerken na scol of cerca nos na dienstinspectie van het onderwijs, situa aki na Stadionweg. E bewijsstuk Arubaanse bankrekeningnummer, esey ta un cuenta di banco local na bo nomber, no nomber di un otro hende, di mama, papa, pero di bo nomber. E por ta un and-or account, si. Dus esey no ta un problema. Bewijsstuk verzekering, esaki ta seguro na e pais cu abo ta bay sigui cu bo estudio. E otro ta bewijsstuk toelating, esey ta e carta di aceptacion, e enrollment letter na scol. E contactgegevens ouders, esey ta e datos nan di mayornan. Y na momento cu esey nan ta goedgekeurd, asina cu nan cu mi a caba di menciona, e ora bo por load up bo overeenkomst tot geldlening. E overeenkomst tot geldlening bo ta haya riba nos website ea.aw bij bou di Aruba Lening Portal y nan bo ta haya overeenkomst nan download e yen'e cu pen blauw, load e op back. Na momento cu e overeenkomst tot geldlening ta goedgekeurd, e ora pas nos por bo ta haya un verklaring tot toekenning. Dus bo tin cu entrega esey ora hunto cu e overeenkomst dos biaha cerca nos. Si nos no haya esey, nos no por paga. Dus ta hopi importante pa ta cla pa esey wordo entrega pa bo por haya bo pago. Dus bo tin cu entrega bo overeenkomst tot geldlening y bo verklaring tot toekenning pa bo por haya bo pago. Te ainda nos no a tende mucho cos. Ya tin un par di studiante ta indicando cu nan no tin vivienda, pero mayoria te awor cu nan asina cu ami ta na altura tin dus vivienda. Dus nan a logra e mentor nan tin cierto stad nan cu tin vivienda nan cu nan ta yuda e mucho nan cu nan, pero no ta algo cu Aruba Huis ta su deber, ta responsabilidad di e studiante pa schrijf su mes in na tempo, maar bo hasi 16 aña, 17 aña, schrijf bo mes in pa bo por bin na remarke pa un kamber ora bo ta cla pa studia. Durante e entrevista cu Marceline Pascal di Directie Sociale Zaken, a informa cu e seccion di sosten financiero ta sostene persona cu a perde entrada y cu ta algo temporal. Ademas, el a agrega cu cada cliente mester entrega un declaracion di scol pa por ricibi placa y ta informa mas tocante fecha cu por entrega e declaracion aki. Sosten financiero ta sostene cliente of persona of famia cu pa un of otro motibo a perde nan entrada completamente of un parti di dje pa luna pa cu esaki e sosten ta temporal y e ta mara ariba ley cu cierto requisito. Y pa cu esaki pa luna di augustus cada cliente, sea ta adulto of mayor cu ta atendiendo scol di dia of un mayor cu tin mucha nan of yiunan cu ta bay scol di dia, mester entrega un schoolverklaring. Tambe ta hopi importante pa menciona cu un mayor nan cu tin mucha cu ta bayendo crèche, dus 3 aña bay ariba, cu ta bayendo crèche di dia y e crèche ta registra di fundacion Pa Nos Muchanan. tambe tin ku entregá un schoolverklaring pa ku esaki. Nos mes di departamento lo manda e schoolverklaring na tur skol i tambe na e na e krèshnan ku ta registrá bou di fundashon pa nos muchanan pa asina e ora ei e mayornan mes por tuma kontakto ku e skol anto pa hore pidi e schoolverklaring aki. Nos tin un fecha, nos tin kuatro dia ku klientenan lo por bin na e lokalidatnan ku ta mas serka di nan distrikto. E fecha aki lo ta 24, 25, 26 i 27 di ougùstùs. Tene kuenta ku ta e kuatro dianan aki so lo por entregá e schoolverklaring. Si en kaso abo komo kliente entregá schoolverklaring despues di dia 27, tene kuenta ku Tin un posibilidat, of ja, ku no eigenlijk no lo haya schooltoelage. Por pa sèptèmber lo bo kobra simplemente e bijstand normal. Den un entrevista ku kordinadora di Formashon Sosial Jessica Ras elaborá riba e siere di inskribishon pa ku Formashon Sosial, un inisiativa enfoká riba apoyo, orientashon i desaroyo den diferente aspekto di e hóben su bida personal i sosial. Tambe kordinadora ta elaborá riba e grupo aktual di SVT ku ta den transkurso di e programa Mirando ku esaki lo ta yegando su final aki par di luna. En berdad nos a finalisa eigenlijk caba na eigenlijk comienzo di juni nos a finalisa e parti di inscripcion pa cu e grupo nobo cu ta cuminsa 24 di augustus. Mi tin cu bisa cu sumamente contento cu el a bay a ricibi mas o menos un den careda di 45 aanmelding un modo di bisa. Ya despues di selectie procedure mi tin mas o menos un 24 hoben cu ta ta puni pa kumsa 24 di augustus. E ta un bunita number 24, 24 di augustus. Dus mayoria di hobennan ta hopi motivá. De laatste puntonan ainda tin ku wòrdu geregel pa parti di administratie, papeleo ku tur ta ku ta nesesario pa start. Pero nos ta nos ta kla pa kumsa un grupo, si. Osea e interes ta hopi, mi tin ku bisa ku de laatste temponan e edat tambe a baha masha hopi mes. Tin mas interes pa mas yòn. Korekto, mas yòn, ya, anos te ku diesshete aña nos por tuma hoben. Des awor kina nos tin vários grupo ku desde ku nos a kumsa ku diesshete aña, e minimo e hobennan ta e gruponan ta hopi nan tambe ta hopi yòn. Dus es decir ku mi ta haña hobennan ku nèt a bira diesshete aña, mayoria biaha leu leu, awor kina mi ta haña un hoben ku ta binti plus a modo di bisa, pero e grupo bastante di nan ta hopi yòn. Dus einan bo ta wak ku Nos a hasi un bon move pa ku kambia edat pasobra ku ya mi a ripará desde añanan ku nos a kumsa vooral ora ku leerplicht a bin na vigor hopi hobennan entre dieseis ku diesshete aña no tin hopi keuze i SVT e orina nan a bira un keuze pa nan anto bo ta wak tambe ku Hopi hobennan tambe tin interes pa bai e opleiding di Arumil, dus di militar, pero nan no tin kisas e papel ainda of nan no tin e edat, ervaring etcetera. Dus e ora nan ta wak tambe SVT como un voortrajecto mo di bisa casi pa e opleiding militar, pa e ora nan haci SVT e ora nan ora cu ta zover cu nan haya experiencia of Tin e edat tambe ku ta eksigí pa ku e opleiding di Arumili ora nan nan por drenta seleksie tambe di nan. Grupo awokinan nos ta bezig ku SVT 20 en nan a start augustus tambe, diesocho di augustus nan a start ku nan trayekto aña pasá. Mi tin ku bisa ku mi ta kontento kon e ta bayendo, nos a mantene ocho hoben, ocho hoben a kaba prome fase i ainda mi tin ocho hoben ku si tur kos ta bon otro luna nan korekto nan lo kaba e final. Sumamente orguyoso di nan tambe ya caba pasobra bijvoorbeeld awo kinan e grupo kinan cu ta bay finalisa mi tin tres hoben cu ya caba ta casi un pia of eigenlijk ta un pia den e avion rumbo pa Corsou pa cuminsa cu nan opleiding militar tambe dus esey ta parti bunita tambe cu desde par di aña caba nos ta wak cu hobennan cu a haci SVT ta haya oportunidad tambe pa haci opleiding militar dus Mi tin ku bisa ku e biaha aki tambe e grupo ta grandi di mi muchanan, un modo di bisa, di mi hóbennan di SVT ku ta bini na Kòrsou tambe pa kumsa ku e opleiding militar. E televidente mas akurato Seidem a terminá e tayer Mi Mihor Vershon ku un lès di make-up. Tambe Interlasado Paralel ta mustra bo kon e artista ta transformá klei den un bos poderoso di kultura, memoria i ekspreshon. Nos ta bèk un djis. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Djasabra 25 di juli topa nos den tur skina di nos isla. Aruba ta nos tur. Tur kon. kos ta kuminsá ku un soño. Un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 15,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Recientemente Centro di Desaroyo di Hende Muher a finalisa e di cuatro workshop Mi Mihor Version organisa pa hende muher na unda a trata diferente topiconan en conexion cu crecemento personal. Durante un entrevista cu Jahaira Valdez di Sedum ta elabora ariba e culminacion di e tayer aki. Awe nos ta, awe nochi nos ta na MFA Savaneta, unda cu nos ta culmina cerando e parti di cinco siman di e e proyecto aki, unda cu mane mi a bisa bia pasa e hende muhernan ta haya modulonan di diferente temanan y awe nos ta closere. Eigenlijk e ta cuater siman di modulonan y e ultimo siman nos ta tenele pa siña e hende muhernan business etiquette y awe nos ta cerele cu make-up. So e ta algo cu nos ta agrega na e curso pasobra cua hende muher no ta gusta tin un make-up perfecto. So pa completa e workshop nos ta hinca esaki tambe aden y ora pa nan bay solicita con tambe bo ta solicita. Kon bo ta papia, kon bo ta sinta. So e ultimo dos, e ultimo siman nos a trese e temanan ki dilanti. 20 hende muhé, dus nos ta purba bai esaki manera nos ta bisa di kuater edishon. So nos ta bai ku 20 hende muhé pasobra e grupo ora bo hasiel grandi e ta pèrdè su esensia. Asina mes 20 muhé ta hopi, 20 muhé ku a Comparti nan experiencianan den e cinco siman aki. Haya hopi toolsnan pa den bo bida diario, con bo ta maneha bo financia, cuido di bo yunan, un mente positivo. So 20 hende muhe cu ta comparti nan experiencia y asina yuda otro. Nos a hari hopi, nos a yora tambe y awe nos ta cera e parti aki. E bedoeling ta cu ora pa prepara e dama Pa e bai buska un trabou. Anto kon bo ta prepar'é si bo no tin e skillsnan pa presentá bo mes, kon bo mester bisti, kon bo mester peña, kon bo mester presentá bo mes, dirigí bo mes na un persona, dun'é eye contact, kon pa shake hands, bo manera di sinta. Dus tur esei ta den e proyecto di Business Etiquette. Dus con pa bo presenta bo mes corectamente, bon bisti, pa bo haña un trabou. Paso bo por tin diploma of bo por tin bo skillsnan, pero si bo no tin e manera con pa presenta bo mes e ta bira moeilijk. Paso nan ta prefera duna un hende cu nan ta bisa wow esaki si ta e persona cu mi mester. Dus bo peinado, bo no exageradamente makiya. no ta bai. Dus less is best. Biaha nos hende muhernan tin miedo di purba di man bisa hunga cu e make-up, pasobra nan ta pensa no e ta pa fiesta so of pa ora mi sali, pero no, e ta pa bo usa e tur dia. Entonces e ora ei nos a duna nan truconan chikito cu nan por bay trabao na un forma hopi representa. Pero ora mi bay trabao mi kier mustra hopi profesional, anto hopi senciyo. Anto si mi bay un fiesta mi kier mustra un tiki mas Fuerte mi makiyahe, mi ke mustra un tiki mas sexy kisas, anto mi por hunga ku e make-up. E idea ta pasobra hopi biaha e experiencia ta duna cu esaki ta di e cuater edicion y e hende muhernan kier sigui topa, nan kier sigui haya mas charla, nan no kier perde e conexion. So, e idea ta awoki cu nos ta bay haci un biaha pa luna cu diferente temanan. So esey ta keda den pipeline, e ta bini pa e fin pa dus pa e resto di aña y nos tin un mihor version mas cu yora ta bira e cinco edicion cu esey mi ta kere cu ta bay ta na playa. So keda pendiente esey ta bay ta den september, e localidad mi ta kere nos ta bay playa e biaha aki cune. Arte tin e poder di kambia perspektiva, spièrta emoshon i hasi nos mira e mundu ku otro wowo. Pa algun artista, kreatividat no konosé frontera i kada material ta bira un idioma pa konta un historia. Ke pensamentu ei artista interdisiplinario Velvet Zoet Ramos ta presentá Interlasado Paralel, un eksposishon ku ta kombiná serámika, pintura i video den un solo eksperensia artístiko. Inspirá den naturalesa, e forsa di hende muhé i nos herensia kultural ta pone públiko pa redeskubrí e balor di klei komo un medio di ekspreshon, identidat i memoria. Mi nomber ta Velvet Zoe Ramos, mi ta un artista visual interdisciplinario. Mi ta traha hopi cu diferente materialnan, diferente disciplinanan, pero awe mi ta presentando Interlazado Paralel. I esakinan ta obranan di klei, di serámika, i tambe pinturanan, pero pintura no traha ku pintura sino ku material natural, i tambe video projection. Interlasado pa mi kier men ku nos tur ta konektá i nos nos no por deskonektá na otro. So e idea ku tin un origen of ku tin un fin no ta existi pa mi. So den e manera ei e interlasado ta si mi por dunele un visual anecdote ta e rais ta touch e tera pero e no kermen ku e ta e comienso sino e ta bai na e tera pa conoce e mycelium e microorganisms nan ku ta den e tera. Dus bo nunka ta bo so. E raisnan nunka ta bin fe nada i e no ta kaba na nada. I p'esei mi ta gusta e palabra interlaced, ku bo manera un tela, bo no bo no ta un solamente un hilo, sino bo ta parti di un whole. Bo ta parti di henter e weave òf henter e interlaced. Bo ta intrinsikamente konektá na otro. Mi connection ku interlasado e manera práktika. E ta usa hopi e simbolo di e simia brotando of e simia sacando su blachi y su rais. Y des esey si ta inspira dor di naturalesa, no solamente pabia di e simia sino tambe pabia cu mi ta gusta traha cu tera, cu klei y cu cosnan natural, gras, yerba. Kosnan ku mi haya rònt di mi kurá i den mi hòfi, mi ta gusta traha tambe ku hopi di mi hòfi su harvest. I mi ta siña di esei tambe, e ta di mi tur dia. I mi gusta e manera símbolo, dus desde simia pa harvest i tambe compost i kon kos ta bai bèk na tera, kon nos tur ta bai bèk na tera. Mi ta artista no matter kiko mi hasi. Dus mi tin e privilegio di por hasi loke mi ta hasi i mi ta un artista desobediente pasobra mi no ta gusta keda ku un disiplina so. Pero si mi ta trahando den oficina mi ta keda un artista. Pasobra e ta keda den mi, e ta den mi brain function, e ta den mi manera di pensa cu tur cos mi por. E craft y en especial ceramic pottery, dus e tin su trabao riba su mes. Dus p'esey mi a bay den cierto bukinan mane un cu mi si por bisa ta e eternal debate entre art and craft. Dus esey tambe a inspira mi hopi dus pa traha e tekst y atrobe no eleva dus e trabao di di clay cu mayoria di no no solamente na Aruba pero si nos ta bay den por ehempel Colombia, Mexico, Venezuela dus tin echt un Grupo grandi di artesanonan ku ta traha pottery clay ta esensial tambe pa pa henter e komunidat bin komprendé i tambe hasi preguntanan, no? Pues esei tambe ta parti di di e di e interakshon i di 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 e eksibishon, no? Kon e ta traha un eksibishon ku no solamente ta bin pa Djis wak i that's it. No solamente parti di mi trabao como curador, sino tambe e trahe museography caminda bo ta pone analisa cada un di e obranan con e ta bay mustra miho y con e ta bay papia un cu otro, no? Paso e Ya nos nos a pensa e setup aki e ta traha bon tambe pa publico por cana entre un y cu otro, dus e juxtaposition tambe di e pinturanan cu e obranan di clay, dus ya mi lo bisa tambe e mesanan ta ta un statement no, un statement di e artista pasobra nan nan ta design di velvet, dus e ora ey tambe tin. E otro parti no, cu no solamente ta locual bo ta wak, sino e obranan riba kico nan ta sostene, no? Dus e mesanan, e luznan, dus e ta hunga un rol cu tambe ami ta purba di set up y ponele tambe na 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 e gusto di Velvet. Nos tin cu pensa tambe den den e dinamica, no? E dinamica di e publico y e dinamica di e space tambe. Mi anhelo ta pa sigui explora diferente material cu mi ta sinti ta conecta na mi. Actualmente mi ta trahando cu clay y mi lo kier bira un mehor trahando cu clay, mi lo kier descubri mas e disciplina ey, conoce mas y tambe conoce clay di Aruba. Aparte esei mi ta sigui den hopi otro kos, mi ta trahando film, mi ta skribiendo, tambe mi ta traha kuminda, mi kier tambe sigui den pintura, mi kier hasi skala grandi i chikito di pintura i usa pigmentonan natural tambe. Públiko por bishitá e eksposishon individual di artista interdisiplinario Velvet Zoe Ramos for di dies di yüli te ku 31 di yüli den sala di eksposishon na Biblioteka Nashonal Aruba. Públiko ta bon biní pa pasa wak e eksposishon durante orario regular di biblioteka na Oranjestad. I aki rato den deporte, futbòl di kaya ta sigui krese na Aruba, a anunsiá un kompetensia internashonal. Ademas, den internashonal e fanátikonan di Noruega a laga un stèmpel atras den e mundial aki. Sigur nan a pone tur hende rema manera un vikingo i join e trend. Nan a kamina pa e final di Kopa Mundial 2026. Tur esakinan i mas nan kaminda. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gaina di bia. Un di e gaina? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan sí m'a mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei sí, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Mi ta sinti orguyoso di el minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia quiere ver su isla mas bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos, nos sentamos orgullosos. Por eso él da todo más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos, debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno di Aruba, nos ta pa pueblo. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Futbol di kaya ta sigui gana popularidat na Aruba, brindando hóbennan un plataforma pa desaroyá nan talento i kompetí na nivel internashonal. Durante un entrevista ku Telenoticia, Sigurd Obispo di Federashon Street Soccer Aruba a kompartí e último desaroyonan den deporte aki i a revelá ku Aruba lo ta e anfitriòn di un kampionato internashonal ku partisipashon di diferente pais den e region. Bon, e kele ta street soccer, e ta dos kontra dos. E wega ta masha dushi mes pasobra no tin maki tackle, no tin body contact, no tin sliding y no tin keeper. Gol chikito manera bo meta mira. Anto e ta shete minuut pa banda. Bo a introduci water break tambe na di kuater minuut, so tin hopi e kondishon no ta asina optimal. Anto asina e wega na bai y den e kai chikitonan mi tin Samuel ku Dave a sali kampion. Nan a gana tur nan weganan. Den e kai grandinan ku a kampion awor mi tin Power Ranger a gana Big Boss diesun pa dies y awor aki ta bai tin un wega mas di hende grandi. Anto bo mester sa kai den dominó tambe hunga basila el a bai bon el a bai hopi great. Kon bai ke su di dominó tambe tabata kompetensia di den hende grandinan? Si si e gainan ta papia fácil pero nan a subi vèld bo mester sa Na dos minuut di wega nan ta grita water break caba. Condicion ta na werki, pero cu nan hunga basila nan a chela nan pasa bon. Durante aña ta hemos den tipo di organisacionnan aki ta bay sigui haciele? Corecto. Primicia pa bo dia 28 di augustus pa 30 di augustus ta bay tin un torneo internacional, esey ta bay ta sinku contra sinku na veld di Britania, e veld di Zal pafo. Mi tin team di Corsou, team di Boneiru cu team di Surinam confirma caba. Nos ta bezig cu un team di Colombia. Anto ora nos ta hacié cuater team di afo, cuater team di Aruba. E cuater team di Aruba nan ta esun cu a sali campeon dos aña pasa cu ta Bushiri Boys, su campeon Sporting y di tres lugar a sali FC 509. Anto di cuater lugar a sali Romar, sorry, Romar. Futbol Club Romar a sali di kuater ke men nan kuater ta invita si uno no por ora lo mi invita kompra si un di e kuater nan no por pa si e ocho team anto ora ta bira dos pool di kuater bo mester dal saka ku nan aki bai koe kampeon. I den un segmento internashonal despues di mas di dos siman di e katastrofe ku a sakudí Venezuela tin diferente testimonio di personanan ku a purba di buska nan famia ku a keda pegá den edifisionan ku a kai I mester biba ku e tristesa ku a pèrdè nan ser kerí. I nos tin e semifinal konfirmá pa Mundial di Futbòl, e kuater ekiponan ta Argentina kontra Inglatera i Fransia kontra Spaña. Falta kuater wega bastante emoshonante. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Lamentablemente también sufrió los embates de este doble terremoto que se registró el pasado 24 de junio. Pero La Guaira ha dejado historias, historias de amor, de familia, y a mi lado se encuentra Luis Sardiña, quien dio todo para lograr rescatar de los escombros a su familia con vida. Lastimosamente solo pudo salvar a su hermano. 4 miembros de la familia y amistades también perdieron la vida. Pero Luis, quiero que me cuentes un poco cómo fue ese proceso. ¿Qué te movía durante esas horas de agonía que viviste? El proceso inicialmente, como todos en La Guaira, fue de no saber lo que estaba pasando. En los primeros minutos yo me encontraba a 2 cuadras de Residencias del Molino, que era donde estaba parte de mi familia. En el momento del temblor, todo se estremeció, estábamos en una casa, logramos salir al área de la terraza de los campos de golf en Caribe, y en el momento todo se veía muy gris, todo era el humo, el polvo de los escombros. Los primeros 10, 15 minutos no entendíamos lo que estaba pasando, entendíamos que había sido fuerte, pero como te digo, no sabíamos la magnitud. Después de pasar unos 10, 15 minutos, cuando se empieza a despejar el cielo, es donde uno ve realmente la magnitud, empieza a ver a los alrededores y ves edificios que ya no existían. Entonces cuando empiezas a subir la mirada y ves, ya va, ese edificio se cayó, ah, y al lado también, y el otro lado también. Entonces esos primeros 10, 15 minutos súper angustiantes, en ese momento accedo a la terraza de un vecino y logro ver hacia los lados donde estaban nuestros edificios, ahí en Avenida Circunvalación, en Caribe, y veo desde ese punto que no veía el edificio, que se veía. Ahí mismo me entró la angustia, corrí acompañado de mi suegro hacia las afueras de la residencia. ¿Qué te motivó para buscar a rescatar a tu hermano en ese momento? En el momento cuando vi eso, mis pensamientos fueron, después de unos minutos, mira, pana, ok, el edificio está devastado, pero si hay una persona que es fuerte, tanto física como mentalmente, a sobrevivir esto, es mi hermano Víctor con su familia, y eso fue parte de lo que me motivó a subirme al edificio, a intentar entrar placa por placa, sin entender mucho dónde había quedado cada piso, porque el edificio se devastó completamente y ya no sabía si estabas en el piso 8 o en el piso 6 o en el 4, ellos estaban en el 4, en esos momentos estaban en una reunión familiar, estaba mi hermano Víctor que sobrevivió, estaba su esposa Bárbara, su hija Lucía, estaba mi cuñada Dayerlin y 2 muy grandes amigos que son Mario Alexidel con su bebé. Las primeras horas de mucha angustia, no dábamos con señales de vida. Eso fue más o menos a las seis y media cuando yo llegué a la residencia. El primer contacto lo logramos hacer a las dos y media, 3 de la mañana, que dimos con las señales de vida, que Víctor pegó un grito, y duramos como unos 30 minutos, una hora, dando eso, como que ese feedback de que Víctor, él gritaba, pero después él dice que nunca nos escuchó, pero siempre estuvo gritando. Vamos, Víctor, que vamos a salir, brother. Vamos. Tranquilo, tranquilo, mi pana. Después de las 3, 4 de la mañana hasta el día siguiente, 2 de la tarde, no dimos con señales de vida, hasta que, seguíamos igual buscando la manera de entrar al apartamento, y una de las personas que estaba con nosotros, que era el tío de mi cuñada, que lamentablemente también falleció, escuchó el grito de Víctor y nuevamente nos reactivamos con la búsqueda incansablemente de llegar al sitio donde estaban ellos. Víctor, ¿cómo nos sentimos? Bien. Bien, ya vamos para allá. Ya estamos aquí. ¿Qué fue lo primero que hicieron cuando viste a tu hermano con vida, que lo lograste sacar de los escombros? ¿Y cuál es su estado de salud actual? Lo primero que dimos cuando él se volvió a comunicar es, nos volvió, ¿sabes?, esa esperanza en el cuerpo de, mira, está Víctor con vida, puede haber alguien más. Pasaron entre 35 y 36 horas hasta que logramos conseguir a Víctor con vida. Las primeras 30 horas estuvimos solos como civiles, con pala, pico, nos prestaron un retromartillo, logramos socavar unas vigas, pero llegó un punto que ya sin conocimientos de rescate era difícil llegar al sitio, y fue donde, posterior a que llegaran los rescatistas de Mérida, nosotros internamente estábamos con otras personas que nos estaban ayudando a rescatar, hubo también la falsa alerta de tsunami. Entonces cuando sentíamos que ya estábamos con Víctor, ya lo íbamos a rescatar, hubo una alerta falsa de tsunami, donde estas personas que nos están apoyando se retiraron del sitio, nos dejaron solos, y milagrosamente pasada una hora llegó el equipo de rescate de Mérida, que de verdad que son seres humanos maravillosos. que hicieron todo el esfuerzo sin tener maquinarias en equipo, porque al final estaban trabajando con las pocas cosas que teníamos, logramos rescatarlo con vida. Uno, dos, tres. Ya saliste, Víctor, ya saliste, ya. Háblale, háblale, háblale. Háblale, háblale, mira, ya. Vamos, Víctor, bien. ¿Cuál es el estado de salud actual de tu hermano y cómo se replantean ahora, después de este hecho, la vida? Mira, el estado actual de Víctor, él está todavía hospitalizado, pero con mejoras. Él, bueno, en medio de esta tragedia, tuvieron que operarlo de los tendones, tiene una fisura en el cráneo, tuvo una fractura en la nariz y muchas heridas, muchas heridas. Él ya tiene 2 semanas hospitalizado, le deberían de dar de alta en los próximos días. También la recuperación ha sido un poco lenta porque entre todas sus heridas se le formó una necrosis que lo han tenido que intervenir en 2 oportunidades y tienen que intervenirlo una vez más antes de darla de alta. Pero bueno, él tiene mucha fortaleza mental dentro de toda esta catástrofe y todo lo que hemos perdido. Es imposible estar bien, pero bueno, está poniendo de su parte, así como estamos poniendo nosotros para salir adelante. Y bueno. En esta tragedia perdí a mis mayores seres queridos. Perdí a mi esposa Bárbara Vivas, a mi hija Lucía Sardiña. También perdí a mi cuñada Ayerlin y a mis amigos Mario y Alexibel, con su hijo Franco. La pasarela de la moda mundialista. A ver qué tanta creatividad le metieron los aficionados de Noruega e Inglaterra. Gorros en tendencia, tanto para los vikingos y los ingleses. Banderas amarradas, no importa el país, como no importan los cuernos. Los mexicanos trajeron unos hechos a mano, todo por sed de venganza para cobrar la derrota en el Azteca. Bueno, esta historia se la inventó Héctor. No sé si sabías la historia reciente, un barco noruego se perdió, llegó a costas de México y hubo ahí una simbiosis curiosa. Y pues de ahí, aquí estamos apoyando a México y a Noruega. Su merced Noruega se pegó la bandera y hasta linda le quedó. Y ahora el ensayito del RU. Con colombiana a bordo que remó a la par con los entusiastas hinchas escandinavos que tienen su propio trencito. Solo que Inglaterra y en especial Bellingham les cambió el destino. Vuelven a casa, mientras en Atlanta, ingleses y argentinos darán la vida por llegar a la final. Inglaterra-Argentina es como el folclor de la Copa del Mundo. Estaremos allí y estaremos listos. Noruega se va a casa y con ellos unos hinchas muy orgullosos. Estoy muy orgulloso de los chicos. No importa si la decisión en el campo es gol o no, llegamos muy lejos. Noruega a casa, Inglaterra a Atlanta para medirse con Argentina. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion y nos ta den e recta final di Copa Mundial 2026. Falta cuater wega mas pa asina conoce campeon absoluto di Mundial. Mañan lo bataya contra otro Francia cu Spaña pa mira ken lo sigui pa e final djadomingo awor. Copa Mundial ta birando mas interesante awor. Asina mes, Ivo, y nos kier a corda nos televidentenan cu bo por disfruta di e partidonan cu falta ainda den e Mundial aki a traves di nos website telearuba.aw. Bo ta click ariba Our Channels y despues click ariba Canal 23 y e pantaya lo habri. E partidonan ta disponibel tambe a traves di e Telearuba app. Pasa un feliz anochi, te otro biaha. Te mañan cu Dios kier.